Gari kwlwkjak khe. Khulumkha puila o no jotono ani channel o. Tini ang nokni bagwi kwtal kunu news ni khobor tubui phaiya. Tini ang nokni bagwi tubui phaio chini Tripura haste o je salnwi saltham romwi je watwi wamani amono twi kisa nokni thani mangpili phunukna hwnwi. O salnwi saltham romwi jebabe chini Tripura haste o watwi wamani, heavy rain wngwi tongmani amo twiwi je nok huk twi o kochogwi tongbaimani ba twi lomwi tongmani amoni kisa mangpili se nokni bagwi twi phaio. Tamni hwnkhe nukha chini o 2-3 din watwi wama bai chini Tripura haste bwswk khe flood wngkha. Baksani bo nok baikha tei baksani ni manwi khwnwi rok joto khotigrosto wngbaikha. Omoni kisa mangpili. Omo wngkha ani kamini mangpili. Oro mai borjak tongmani. O salnwi saltham romwi je watwi wama bai o awaro je mai kaijak joto twi lomsawi thangkha. Norok nukha na screen o bwtwi khe twi bangkha, nodi hai wngwi tongo. Actually omo kaisa kheto awar se. Naisukdi norok nukha na bwswk khe watwi wakha. Joto jaga no watwi wakha hinwi mano. Chini Tripura joto khobwi no watwi wasukha. Baksani bo nok huk baikha, baksani chana nungna kwrwi wngkha, mairum gula sibaikha, tei baksa rokni hwnkhe kosto khai khaimani kheto phosol khe omotwi hai khe twi o lomwi thangkha. Hwnkhe paithakhe ang nokno amsukno sana chungo, norok ani channel no, ani video no chajak khai ani channel no subscribe khaina tapokdi, tei bo kwtal kwtal video rok nainani bagwi.